حبيب الله قرناkanlah syafaatmu. Allahumma salli ala Muhammad. Lama sakulan Nabi sallallahu alaihi wasallam ja'ala yanafashahu faqalat Fatimah alaiha assalamu wa karba aba. Ketika Rasulullah, Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, ketika itunya menghadapi sakratul maut, Rasulullah bongkak tumik kaki dak beribadah malam hari. Inyo pemaaf uangnya. Dak ada uang dan sakit hati ke inyo dah Pak Bu. Dak pernah inyo bakato kasau dengan manusia dah Bu. Ketika inyo menghadapi sakaratul maut, apa nye Fatimah koton ke inyo. Assalamu wa karba abah. Karba abah ada ayahnya Fatimah. Bataba boyek jo ayah goma nyo. Pakola lah maka dijawab oleh Rasulullah waktu itu, Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, mana lagi Fatimah Bu. Orang yang selalu beribadah siang dan malam. Orang yang selalu dokek dengan Allah Ta'ala, mana lagi anak ini Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia. Ketika Rasulullah menghadapi yang namanya sakaratul maut, apalagi awak seoleh Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia. Leta bayang dah awak dia Pak. Leta bayang dah awak dia Mak. Oh tentu apa nanti sakaratul maut kau akan melewati awak. Ketika Fatimah bertanya kepada Rasulullah, tambah boyek jo ayam-ayam dia. Dijawab pakola lah. Dijawab oleh Rasulullah, laisa ala abiki karbu ba'da hai Fatimah. Hai Fatimah, ya Rasulullah itu kata-kata dia Bu. Ala abika karbu ba'da ada penderitaan katanya tanggung oleh nak. Ndak ada kesakitan dan daya tanggung setelah ikut oleh nak. Itu Rasulullah. Yang pertama, Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, di dalam surah An-Nahl ayat 32. Itu tentang uang yang mati dalam keadaan tersenyum, uang yang mati dalam keadaan bahagia. Apanya malaikat? Alladzina tatawaffahumul malaikati thayyibin yaquluna salamun alaikum udkhulul jannah bima kuntum ta'malun. Orang-orang yang diwafatkan oleh malaikat maut, manusia-manusia yang diwafatkan oleh malaikat maut, thayyibina, ketika manusia itu adalah menjadi orang-orang yang baik semasa hidupnya. Ketika orang-orang itu menjadi hamba yang soleh dan soleha dalam kehidupannya, yakuluna, maka malaikat itu berkata. Jadi kosan Bu, ketika malaikat maut nak menyinta, menyinta tu Bu ya, aha, nak megang, nak menarik rohnya awak. Ketika awak dalam kehidupan selalu nampak di masjid, selalu ingat langkah duka masjid. Ketika awak kan mati tu, ketika malaikat mencabut rogo tadi, yakuluna, apanya koton ke awak? Salamun alaikum. Nye malaikat maut koton ke awak tu Pak. Kalau awak ketika hidup thayyibina,
termasuk orang-orang yang baik, termasuk orang-orang yang soleh, termasuk orang yang selalu ingat kaki melangkah ke masjid, ingat kaki melangkah ke tompek-tompek kebaikan. Apanya malaikat do kata awak, salamun alaikum, selamat di atas kamu, kata malaikat ma. Ya Allah, kau suatu penghormatan kau Pak. Malaikat mai salam ke awak sebelum mencabut roh awak kau tadi. Selamat di atas kamu, kata malaikat. Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Sasudaikonya malaikat maut. Sudaiko go sudah dan ambil roh engkau do beko udkhulul jannah. Masuk engkau ke dalam surga. Masuklah engkau ke dalam surganya malaikat maut koton ke awak. Bima kuntum ta'malun, dengan sekalian amal yang engkau lakukan semasa hidup. Tu tiada golak awak ketika mati tu kadang-kadang bu, tu tiada tersenyum awak. Ndak yang lain memberitakan surga tu ti awak doh. Siapa yang kan mambiuk roh awak go tadi, yang kan mambiuk nyongo awak go tadi, malaikat maut dia tu. Udkhulul jannah, sudah iko beko masuk engkau ke dalam surga. Ya Allah, itu satu. Berita yang kedua masalah kematian. Dalam surah Al-Anfal ayat 50. Walau taro idh yatawaffal ladzina kafaru alladzina kafarul malaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dzuqu azabal hariq. Surah Al-Anfal ayat 50. Apolonya malaikat. Ketika engkau melihat iz yatawaffal ladzina kafaru, ketika orang-orang yang kafir, orang-orang yang ingkar kepada Allah, orang-orang yang membelakangi Allah semasa hidupnya, ketika roh mereka itu akan diambil oleh malaikat maut, yadribu dahujuhahum, maka yang pertama yang akan dilocak dek malaikat maut goh. Kena locak waktu Pak. Ki ayat kia. Kono tu kue wak kosen dek malaikat maut du ketika nyokan mambiuk roh awak du ada baicik dalu dek. Ya dari buna ujuahum, yang pertama kali yang dilocak dek malaikat itu, yang pertama kali yang dipukul oleh malaikat itu, orang-orang yang meninggal, orang-orang yang jauh dengan Allah, yang jauh daripada agama Allah, yang pertama yang akan dilocak malaikat du muka dulu. Nak ikut yang dulu gak paknya. Kalau awak polisi, baik kau saja polisi Pak itu dengan perasaan je kadang-kadang. Kau ada polisi baik kau, ya. Nak melocaknya baik kau tu dengan perasaan dia punya manusia. Manusia tu tak ada perasaan tu. Nah malaikat maut ketika melocak tu tak ada perasaan leh. Tak ada perasaan malaikat leh kanibal lah menengok. Tak ada leh. Nyala di sodian dunia ganya. Untuk apa dunia gah? Untuk mempersiapkan kemati. Dunia go gunanya untuk mempersiapkan kematian. Awak kodok jawab golak-golak dari dunia go le. Daripada manangi mengonang-onang mati banyak jawab golak-golak le. Kita dibawa pertama kali dek malaikat maut go. Yadribuhum wujuhahum. Dia sampai muka dulu deh. Sudah tu leh, wa adabarahum, lami cap muka awak deh. Pindah lo ke punggung awak leh. Ya Allah, ke punggung sudah tu leh bu. Wa dzuqu azabal hariq, sambil mengecek osen lah dewa ang do, ni koton ke awak. Osen lah de engkau do, azab yang sangat keras. Hai kok percobaan baugonya malaikat tu. Ngicap aman cik deh, sudah tu wa ada barahum, pindah ke punggung. Itu ya. Nan ha do bu Alamu lo macam itu tu. Tu elok lo balik. Pindah lo gaya lah.
Kau tiap micap kau. Nak kata sakit dah bu. Ndak. Locak sayang malaikat dah locak bangi. Tanda bangi tu. Wazuku azabal harik. Hakia. Osen ni angkianya. Osen engkau kianya. Maka Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, acondoikolah nanti kematian manusia. Condoikolah detik-detik malaikat maut kan mambil roh awak kau tadi. Dua tu ya. Ada yang bahagia, ada yang tersiksa. Maka malam kau kan awak pilih. Nak mati condo apa awak? Nak mati menangi go, nak mati tersiksa, nak mati kono tampau dek malaikat maut go, atau nak golak awak ketika mati. Kan awak pilih. Maka Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, itu ayat Al-Quran. Jadi Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, ketika manusia menghadapi kematian ada 3 bencana, ada 3 musibah yang kena awak hadapi. 3 Pak. Dek, mudah-mudahan setelah pengajian ibadah awak meningke. Amin ya rabbal alamin. Konang 3 bahaya. 3 musibah di saat awak kan mati. Maka ambo pertama ngaji di Babul Huda ge Ustaz Al-Huda tu dia ambo bahas masalah mati. Nyo de apa awak male beribadah go? De apa awak dalam kehidupan lalai jua dari Allah Ta'ala. Karena dalam kehidupan jarang awak mengonang-onang mati. Itu dia. Dek male awak beramal ke? Dek male awak beribadah ke? Dek male awak melakukan kebaikan ke? Ya, jarang awak mengenang mati dalam kehidupannya. Di ketika awak letak konang de awak, apalagi kia 3 bahaya kan mengancam awak. Maka mudah-mudahan ada ndaknya sebagai motivasi dengan dibacakan masalah kisah musibah yang kena awak hadapi ketika akan mati. Apa musibah yang pertama? Yang kena awak hadapi musibah yang pertama, bahaya yang pertama adalah masalah syakaratul maut. Apa dulu mak? Syakaratul maut. Kau nak awak hadapi tu dulu yang pertama ke bu. Siapa je lah awak beko. Tetap awak sabalun nyango du kalu dari jasad, sabalun nyango kalu dari jasad, tetap awak menghadapi namanya syakaratul. Syakarat itu mabuk arti bu. Syakarat itu mabuk arti. Mabuk ketika kan mati itu artis kata syakaratul maut tu. Ndak antu apa jadi awak dole. Anak ndak takonang di awak ketika itu dulu, suami ndak takonang di awak waktu itu dulu. Istri ndak takonang di awak waktu itu, harta ndak takonang di awak waktu itu. Apa yang kena awak konang ketika itu? Bagaimana nyangukan kalau itu tapi kiu awaknya. Jadi mabuk awak dek bu menghadapi syakaratul maut go. Itu tidak nama dia orang sakaratul maut. Sakarat itu artinya mabuk. Ndak antu apa jadi awak dia. Jadi imbau-imbau lo orang sakaratul maut ndak akan mandang ada leh. Pak Jadi imbau je orang yang sedang sakaratul maut tu leh. Kau usaha awaknya. Bab mabisi la ilaha illallah kat telinga dole kan ya dia. Jangan tanya je dole nak apa mak? Nak ni apa ayah? La antu dek dole. Ni awak kadang-kadang Bapak Ibu kaum muslimin berbahagia botonyo di selera awak de anak-anak awak kata awak lah sakit. Kan ya dia? Lah sakit awak beko lah manggegek badan. Ni awak. Botonyo ni. Nak apa mak-maknya, apa nan kecinannya. Kan ya dia? Apa ayah nan cinannya. Kau tu sehat? Kau tu sehat? Ndak nang konang dah. So dia kau tu sehat, dia tonyo no ya awak ayah mak awak kau tinyo sehat. Kok boleh pegang lawuk beko memang bapa lunya makan kan ya dia. Ikolah sakit awak tanya orang tua awak nak apa mak? Nak apa ayah? Ndak
apa je naknya. Tapi dia awak bekonnya jelah sakit baboli lah wak panggang kupiak. Kemak makan lama. Lai tolok sabinjiknya. Le. Matinya tekonang dia awak duduk potong demboli ninyo panggang lawak kupiak habis dia sabinjiknya awak. Kalau meninggal inyo pak bu, tekonang dia awak waktu mambolin lawak panggang ko. Sabiji ambil dia amak dan dunia nyo. Nyo menonyon ketika nyo sehat. Yeah. Ketika dipanggak di boli panggang kupiak do beko. Oh, acalah tulang dia tinggal dele. Jadi Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, jadi bahaya musibah yang pertama yang akan dihadapi oleh manusia ketika akan mati yaitu syakaratul maut. Jangan kena awak le Bapak Ibu. Rasulullah ke sejarah ke ya. Yang diriwayatkan oleh Siti Aisyah. Rasulullah lama sakulan Nabi sallallahu alaihi wasallam ja'ala yanafashu faqalat Fatimah alaiha assalamu wa karba aba. Ketika Rasulullah Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia ketika itu menghadapi sakratul maut, Rasulullah bongkak tumit kaki dia beribadah malam hari. Inyo pemaaf uangnya. Dak ada uang dan sakit hati ke inyo dah Pak Bu. Dak pernah inyo bakato kasau dengan manusia dah Bu. Ketika inyo menghadapi sakaratul maut apa nye Fatimah koton ke inyo. Assalamu wa karba abah. Ndak ya nye Fatimah. Oh ndak ya nye Fatimah bertambah bogek juaya dan tengok ya nye. Rasulullah dah Bu. Rasul, apa lagi ya Allah awak? Rasulullah doang pemaaf. Awak pemaaf je, tapi ketika awak nak memaafkan orang pakai syarat. Pakai apa, Bu? Amu juga awak memaafkan orang nyop tapi pakai syarat. Kalau ndak embo doyan kamai, ndak embo puluh jangan nak minta maaf lolehnya awak. Rasulullah orang yang paling pemaaf di dunia ini. Tutnya Fatimah ketika Nabi lah tambah boye. Assalamu wa karba abada ayahnya Fatimah. Bertambah boye jo ayah gomanya. Faqala laha maka dijawab oleh Rasulullah waktu itu Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia mana lagi Fatimah Bu. Orang yang selalu beribadah siang dan malam. Orang yang selalu dokek dengan Allah Ta'ala menangi anak inyo Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia. Ketika Rasulullah menghadapi yang namanya sakaratul maut, apalagi awak oleh Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia. Leta bayang dah awak dia Pak. Leta bayang dah awak dia Mak. Tentu apa nanti sakaratul maut kau akan melewati awak. Ketika Fatimah bertanya kepada Rasulullah, tambah boyek jo ayam-ayam dia. Dijawab pakola lah. Dijawab oleh Rasulullah, laisa ala abiki karbu ba'da hai Fatimah. Hai Fatimah, Rasulullah itu kata-kata dia Bu. Ala abika kan babak dada ado penderitaan kan aja tanggung oleh nak. Ndak ada kesakitan dan aja tanggung setelah ikut oleh nak. Itu Rasulullah. Dalam satu riwayat Nabi mengatakan saya ingin mati kata Rasulullah. Bagaikan kambing yang dikubai duit. Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia, maka ikut awak persiapkan. Itu Rasulullah Bu. Fatimah setelah ikut nanti nak ada penderitaan dan naya tanggung oleh nak. Ndak ada kesakitan dan kena tanggung oleh iko yang Rasulullah.
Awak yang saban hari bergelimang dosa kepada Allah Ta'ala. Awak yang saban hari jauh dan lalai daripada Allah Ta'ala. Tak tak konang di awak nan cenderiko. Jadi Bapak Ibu kaum muslimin berbahagia, ikulah sakaratul maut nan kena awak hadapi yang pertama. Dijelaskan juga di Allah Ta'ala masalah sakaratul maut. Wajaat sakaratul mauti bil haq dzalika ma kunta tajid. Apabila datang sakaratul maut itu dengan benar, kata Allah Ta'ala, dzalika ma kunta tajid, itu dia yang kalian nak hindari waktu mana awak kelai bu, mana kena awak lah. Ini Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia. Kemudian yang kedua, yang diriwayatkan juga oleh Husain, cucu Rasulullah, anil Husain anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakara innamal mauta warasatuhu faqala kaqadaru salasami'atun darbatu bisuyub. Jadi Rasulullah menyebut bahwa sakaratul maut itu sakitnya kadaro salasu mi'atun dorbahu bisuyub. Sakit kematian itu kata Nabi lebih sakit daripada 3 atui ditusuk dengan pedang. 3 atui kali sakit itu tujuh Rasulullah. Okey, hadisnya. Maka jangan main-main jawab dalam hidup oleh bu. Kau lah kena buat persiapkan. Jangan main-main jawab lepas. Ini memang tompek nak bertanya tak dapat dah awak okey. Nabi yang menyebut bahwa mati itu, sakaratul maut itu lebih sakit le daripada ditusuk 3 atui kali oleh bahasa awak itu 3 atui lupa sakit jo mati ke sana. Masya-Allah. Bapak Ibu kaum muslimin yang berbahagia. Jadi itu yang pertama, musibah yang kena awak hadapi.